uyakwazi ukubheka kangabe kunye kungekho bahlebana phakathi kangabe kunye kungekho bakhomana bodwa kangabe kunye kukhona ekwahlulekweni kwawo bayakhona athonyesiwa umntelelo bakuphelelwa lapho akuyona yokuphelela lena yebo kona sinamandla kodwa yona yokuphela lena yebo sisehluleki kodwa mntakwethu uwabholu uyaqhubeleka asikwazi kufa sifele kule meko asikwazi kuphelela siphele lapha yebo amandla sinawo kodwa kasihlangene amandla yabuya kasihlangene kuba khona izinto ezenzekayo kasihlangene longena amandla ubonakalela amandla lokuthathaba ubonakalela elokungqondi ngoba sihlangene solidle lilizwe into yesenza silidle ngiyimithi ngibhayibheli kunye ubizo lukaThixo lufungathi kunye uma sihlangene ngento kaThixo